Nyob zoo ib tsoom mloog thiab tsoom niam tsoom txiv, hnub no kuv kuj npaj tau ib lub sij hawm yuav los tham zaj neej neeg no tuaj rau nej mloog laug lub caij lub nyoog, kom txhob ntev ntev rau nej, cia kuv tham seb puas tau raws li lub siab xav na. Twb tau los ib pluas los yog ib as thiv lawm kuv kuj tsis tau tham dab neeg li lub siab xav. Yeej vim yog ntu no hauj lwm ntau zog, los tom teb los txog ces tsaus ntuj txhua hmo, kuv thiaj tsis tau tham li lub siab ntshaw. Thiab tsis tas li no, ntu no los yog 10 tawm hnub no, kuv tsis tshua xis neej, kuv muaj ntsis ua khaub thuas, los kua ntswg thiab txham txham, ces kuv tham lus no rau nej los kuv yeej tham lus txawv lawm, txawm li cas los nej mloog lub ntsiab thiab zaj dab neeg xwb os na. Muaj ob kwv tij, tus kwv yog tij laug tub, tus tij laug yog tus kwv tub na, yog tij yug kwv yug es qhia tseeb li no rau nej. Tab sis yuav tsis qhia lub xeem thiab lub npe rau nej tias yog Hmoob nyob qhov twg thiab. Tus kwv mus tham tau ib tug hluas nkauj kev deb, tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Khab, nws yog nkauj xwb thiab, kuj phim tus kwv kawg nkaus. Nkawd kuj sib ntaus sib thuv thiab sib tham los ua ntu zus yuav luag muaj ib xyoos. Nkawd kuj sib nyiam raug zoo li teb li chaw, nkawd kuj tsis muaj teeb meem, tsis muaj xaiv muaj lus los yog tsis muaj chawj muaj chim. Thaum tham los yuav luag muaj ib xyoos, tus kwv siab coob zog lawm, tus kwv kuj mus tham tau ib tug niam poj nrauj yog xeem Hmoob Vaj. Tus niam poj nrauj no nyuam qhuav nrauj txiv los tsis ntev, tus kwv mus pom zoo nkauj, ces tus kwv mus tham tus niam poj nrauj no mas lub zos nyob ze zog, ho tus nkauj xwb mas nyob deb zog lawm. Ces nws tham ua ntu zus, nws tham tus hluas nkauj xwb ces yuav tsum yog peb hnub plaub hnub mam los txog tus niam poj nrauj. Thaum txog niam poj nrauj lawm yuav tsum yog peb plaub hnub thiaj mam mus txog tus nkauj xwb. Nws ua li no, nws tsis qhia ob leeg hais tias nws tham ob leeg, los yog qhia tus tod ces nws tsis tau tus tom no lawm, qhia tus tom no ces nws tsis tau tus tod lawm, nws ua no na. Ces nws tham ua ntu zus los ces muaj neeg qhia rau tus niam poj nrauj tias tus hluas ntawd muaj ib tug hluas nkauj nyob kev deb lawm, koj mus tham dab tsi? Ces nws tias ua li puas muaj tseeb los tsis muaj? Muaj ho, nws tham ib tug nkauj xwb nyob kev deb yog xeem Hmoob Khab, nws hu li no rau li no. Ces tus niam poj nrauj no tos ib hnub tus kwv tuaj txog, tuaj nrog nws nyob zoo siab, nws mam li muab coj los noog rau tus hluas no hais tias, ua li noog tiag tiag koj muaj hluas nkauj kev deb swm swm thiab zoo lawm no ces koj txhob tuaj lawm, yog phooj ywg nkauj muam nraug nus lawm xwb. Tiam sis tus hluas no tsis lees, tsuj nthi ntawm taw tsis qhia rau tus niam poj nrauj tias nws tsis muaj hluas nkauj, muaj nws tib leeg xwb. Nws tias txhob dag, yeej muaj neeg qhia rau kuv lawm tias koj muaj nkauj xwb, los yog ib tug hluas nkauj swm swm thiab zoo zoo nyob kev deb twb tham ua ntej kuv puag ntxov lawm no lauj. Qhia los rau kuv, ces nws nti tsis tau thiab nws tsis pom qab hais lo twg rau tus hluas nkauj uas no, ces nws thiaj qhia ncaj tias yog kawg, kuv tham tau ib tug hluas nkauj li koj hais nyob kev deb, tab sis kuv pom koj loj dua thiab koj zoo nkauj dua, kuv thiaj li nyiam raug koj, kuv thiaj li tuaj nyiag kev ntawm nws tuaj tham koj. Tsis xav li cas, kuv tham koj thiab tham pem, yog tias leej twg hlub tau kuv los kuv yuav leej twg. Tab sis tus niam poj nrauj no mas nws yog ib tug ntxhais txawj hais lus, tsis yog tias nws phem es thiaj nrauj txiv, yog tus txiv phem, tsis ua noj tsis ua haus thiab, ces nws khwv heev, ces nws thiaj muab tus txiv nrauj. Tsis tau muaj ib tug me nyuam li, los txog tsis ntev ces tus hluas los yog tus kwv no kuj mus tham tau. Nws tham li ib tug neeg laus hais lo twg lo ntawd, ces tus kwv no nyiam. Ces tus kwv no kuj tham los li no ces tus niam poj nrauj kuj tias wb ua phooj ywg lawm xwb es koj txhob tuaj lawm, yog koj tham li nkauj xwb ces koj txhob tuaj na, yog tias koj tham li nkauj muam nraug nus los yog phooj ywg ces koj tuaj tau tsis txwv tsis txiav. Ces tus kwv no xav tias yog no ces ntshe yuav tsis tau tham lam tham rov qab mus tham tus nkauj xwb pem vim tias tham ntev ntev lawm ces tseg tsis tau thiab. Tus nkauj xwb mas nws loj dawb dawb thiab tiam sis nws tsis loj tsis siab raws li tham ntawd. Ces nws kuj tsis tau muab tus nkauj xwb pem tso tseg ces nws txawm muab rau nws tus tij laug li hais los ua ntej ntawd. Txawm qhia rau tus tij laug tias kom koj mus tham tus nkauj Hmoob Vaj hu li no rau li no, nyob rau lub zos hu li no rau li no seb koj puas nyiam. Tus tij laug mas yog ib tug yawg nrauj thiab, nws tus poj niam muab nws nrauj lawm, ces nws kuj nyob nrhiav tsis tau tug, tsis muaj tus swm. Tus kwv kuj taw tus hluas nkauj no rau yawg ces yawg kuj mus tham. Kuj mus tham los tau ib nyuag ntu li kwv yees ob hlis rau peb hlis, ces nkawd kuj sib raug zoo. Nkawd mas tham lus kev ua noj haus thiab tham lub neej tom ntej tias yus yuav npaj li cas lub neej thiaj muaj, thiaj li tsis tshaib tsis nqhis, daim tshiab kom tau nrog luag hnav, qhov qab kom tau nrog luag noj. Ob tug lub zeem muag thiab lub hom phiaj kuj tham mus tib txoj kev ces ob tug sib ntshaw raug. Ces ob tug kuj los sib qaws lub neej. Sib qaws lub neej, tab sis thaum mus tham ntawd mas tus hluas nkauj tsis paub tias tus tij laug yog tus kwv qhia kom tus tij laug mus tham, tsis paub hlo li na. Ces thaum tuaj yuav tau mus ua pluas noj rau hauv tus tij laug tsev, poj nrauj ces yeej yuav tsum ib tsum mov xwb. Tsis paub tias ua li tus niam poj nrauj no lawv them nqe puas tau tag, ua li puas them nqe li cas rau niam tais yawm txiv. Ces thaum los ua pluas noj rau hauv tus tij laug tsev, ces mam pom tus kwv tuaj ua noj ua haus hauv, ces tus niam tij los yog tus poj niam no mam li nug rau tus tij laug tias ua li cas ho pom yawg nyob ntawd thiab es ua li koj qhia nws tuaj los yog koj tuaj koj? Ces tus niam tij laug kuj tau tias yog kawg, kuv yuav tsis zoo npog, kuv yuav tsis zoo ua twj ywm, yog koj nug tau lawm kuv yuav qhia qhov ncaj rau koj, txhob xav dab tsi. Twb yog kuv tsis muaj txij nkawm, koj los tsis muaj txij nkawm, tus hluas los kuj muaj hluas nkauj lawm, ces nws kuj tau nrog koj tso luag kawg, nws pom koj, ces nws thiaj qhia kuv yuav koj, tuaj tham koj. Hnub no kuv tau koj, koj tau kuv lawm, txhob xav dab tsi, kuv ua tij los kuv yeej tsis xav dab tsi rau neb. Tus tij laug kuj tsis xav li cas, tab sis tus kwv thiab tus niam tij no mas nkawd yeej noj ua ke pw ua ke li tej niam txiv lawm thiab ua ntej thaum tseem tsis tau sib yuav na. Ces tus tij laug thiab tus niam tij no nkawd kuj ua neej los tau tom qab no kuj muaj ib tug me nyuam nkag nkag lawm, tsuas yog mus tsis tau tau kev xwb. Tus tij laug kuj niaj hnub mus ua zog, mus ua zog los kuj mus ua zog, mus ua teb los kuj mus ua teb lawm. Ces thaum los ua nws li ces nws mus pw ntau xwb, nws mus pw li ib hmos ob hmos mam los tsev. Me nyuam me me nws hlub poj niam, nws tsis tuaj yeem muab poj niam coj mus pw ua nws luag tom teb, vim me nyuam me. Nws daim teb mas nyob rau qhov ntxhab tsam me nyuam ntog toj thiab tsis tas no los dej nyob deb, tsis muaj dej zoo da, thiab tsis tas li no nram qab teb los muaj ib koog tsawb thiab lub hav iav, ces nws kuj tsis xav coj poj niam mus, ces poj niam nyob zov tsev xwb. Ces thaum uas nws mus ua zog no ces nws kuj los tsev, tab sis yog thaum nws mus ua nws li no ces nws yuav tsum mus pw li ib hmos tej ob hmos tej nws mam los tsev. Ces tus kwv kuj thiab tus hluas nkauj nkawd kuj sib tso lawm. Thaum muab tus niam tij no rau tus tij laug tham mas nkawd tsis tau sib tso, tab sis thaum tus tij laug thiab tus niam tij no nkawd yuav luag sib yuav ces tus kwv thiab tus hluas nkauj nkawd kuj sib tso lawm. Ces tus kwv tsis muab hluas nkauj tham, ces tus niam tij nyob ua tsev zov me nyuam, tus tij laug mus ua teb, ces tus kwv niaj hnub tuaj nrog tus niam tij ua txoj tuaj noog tus tij laug tias mus dab tsi rau dab tsi, cas tsis tshua ntsib yawg. Tab sis qhov tseeb tiag tuaj noog seb tus tij laug tsis nyob ces nrog niam tij tham. Ua li no, ces muaj ib hnub ces nws kuj hais rau niam tij tias, niam tij, kuv hais ib lo lus rau koj, koj puas xav li cas? Niam tij tias muaj dab tsi? Thaum kuv tsis yuav koj, kuv tsis ntseeg koj, kuv mus tham kuv tus hluas nkauj qub ntawd. Hnub no wb sib tso lawm, tsis sib yuav thiab tsis sib qawm lub neej. Nws kuj muaj hluas nraug lawm thiab ces kuv tu siab kuv tsis tham lawm. Hnub no kuv ho muab koj rau tij laug, tij laug ho tuaj yuav koj, nej sib qawm nej lub neej lawm. Kuv kuj ntshaw thiab nco koj kawg. Ces tus niam tij teb tias, txhob xav dab tsi, txhob hais tej lus ko tsis yog lus hais. Hnub no kuv tau koj tij laug lawm, tam li yog koj niam koj txiv. Koj hais tej lus ko hais rau kuv tau kawg, tab sis txhob hais rau lwm tus hnov tsam ib ntsis ces tau plaub. Ces tus kwv kuj hais tias yeej tseeb hos, kuv tseem nco koj thiab tseem hlub koj. Hais no rau tus niam tij, ces nws kuj los tsev lawm thiab. Ces nws mus tau lo lus no hais rau niam tij, niam tij kuj tsis cem tsis hais cas rau nws, ces nws kuj mus ua ntu zus mus nrog nyob tsam puav. Thaum kawg muaj ib hmo tus tij laug rov mus teb, ces tsis los tsev, mus pw tom teb lawm. Tus kwv kuj tuaj hmo ntuj, tuaj dawj qhov rooj, ces tus niam tij kuj tias, ua cas qhov rooj nrov, dev nkag los tsev los cas twb qhov rooj zoo no ne? Ces tus kwv kuj qheb tau qhov rooj los txog tsev ces tus niam tij tsom teeb pom, ces niam tij kuj hais tias, Ub, es cas twb liaj qhov rooj lawm, yawg tsis nyob lawm, koj los tsev dab tsi ntuj teb tag hmo? Tus kwv tsis txaj muag yeej hais ncaj qha tias, Kuv nco koj, tseg tsis tau koj. Thaud yeej yog nkauj nraug, kuv yeej tau koj, koj yeej tau kuv, yeej tau pw ua ke thiab noj ua ke lawm. Ces nrog tus niam tij tham ces niam tij kuj tsis kam, vim tias tus niam tij yog ib tug neeg zoo ces los tau niam tij, los tau tij laug ces lawm ces yeej xav tias tsis txhob ua tej yam txawv txawv li no tsam raug luag khi thiab poob ntsej poob muag. Kuj hais tau qhov zoo rau tus kwv tag thiab cem peb los tias txhob ua li ko, kuv yog koj niam tij, tsam ib ntsis muaj teeb meem. Tus kwv tsis ntseeg ces tus kwv kuj muab tus niam tij deev. Thaum deev ntawd ces niam tij los kuj nti niab qw ntshai tsam luag paub, ntshai tsam luag hnov. Ces niam tij kuj ua tsis tau cas ces niam tij kuj cia tus kwv deev vim tias yeej zoo li tais mov yeej noj kam lawm ces yog los yog hais tias yeej noj qab lawm. Ces tus kwv tau thawj zaug ces tus niam tij muab tus kwv ntiab tawm nraum zoov, muab qhov rooj kaw. Dhau los li ntawd, tom qab no tus kwv yeej nyiag deev tus niam tij ua ntu zus thaum tus tij laug tsis nyob. Deev deev los muaj yuav luag ib xyoos thiab, ces cov neeg txheeb neeg ze kuj tau qhia rau tus tij laug hais tias koj poj niam thiab koj tus kwv zoo li txawv txawv sub, koj tsis soj tsam ib ntsis muaj teeb meem rau koj lauj. Tus tij laug kuj tias ua li puas muaj tseeb los tsis tseeb mas, tej lus ko tsis zoo hais lauj. Muaj los mas, koj mus soj mas, peb twb soj peb twb paub lawm peb thiaj qhia koj. Kav tsij mus soj, mus teb los ua ntsuas mus pw pw hwv. Ces tus tij laug thiaj los soj, thiaj los ntsia tus poj niam lub qhov muag thiab ntsej muag lub cwj pwm, ces ub, yeej txawv lawm tiag. Ces tus tij laug mus tom teb, ua txuj mus tom teb ib pliag rov qab los soj nyob tom ntug zos soj, tsis pom tus kwv tuaj. Nws ua li no los tau muaj ib hlis ntau zog, yeej tsis los tsis ncav thiab tsis ncaj rau tus kwv soj thiab tuaj deev tus poj niam los yog tus niam tij. Ces tus niam tij mas yeej paub ntsoov tias tus kwv yuav muab tus tij laug tua. Tus kwv yeej hais rau tus niam tij hais tias kuv tseg tsis tau koj, kuv yuav koj xwb, kuv yuav muab yawg tua na. Ces tus niam tij tsis kam. Tus niam tij tsis kam ces niam tij hais tias kuv thiab koj tij laug no yog koj tij laug tiag tiag, yog niam yog txiv, ua cas koj ho ua tau li ko? Yog li ko, koj txawm tau kuv lub xub ntiag los koj yeej tsis tau kuv txoj kev hlub, vim tias yav tag los koj tsis ua li kuv hais, koj mus tham peb tug ces kuv thiaj tso koj rau lawv, tab sis neb tsis qawm neb lub neej cas hnub no koj ho los ua li ko rau kuv. Twb yog kuv hlub koj qhov muag kawg kuv thiaj tsis qhia neej qhia tsav, qhia kwv qhia tij thiab tsis qhia yawg. Kuv qhia rau yawg tsam ntsis koj ua phem rau yawg, tab sis hnub no koj txawm yuav muaj lub siab ua phem rau yawg tsis tau li, koj ua mas tsis tau li na. Ces tus kwv kuj cia li lawm, tab sis qhov tseeb tiag tiag tus kwv xav muab tus tij laug tua, thaum tua ces nws tsis qhia rau tus niam tij lawm. Xav tias ntshe tus kwv cia li lawm, tab sis tus kwv tsis cia. Ces muaj ib hnub tus kwv mus nyob rau tim tus tij laug daim teb. Tus tij laug daim teb mas hla cov niag hav ntoo lug. Cov hav ntoo lug nej paub lawm tias hav ntoo lug mas loj loj thiab ua nreej daws hauv paus no mus nto saum ntsis ne yom. Ces mus rau koog hav zoov ntawd rau tim teb mas nws hla ob tsem dej, tib tug dej xwb tab sis hla ob tsem dej mus rau tim teb lawm. Ces tus kwv no mus nyob rau tsem dej thib ob sab tid, muaj cov hav nplooj ntse thiab tsob puav tsawb liab tsawb tshwm nyob npog luas rau pem qaum kev pem, ces tus kwv mus nyob rau pem cov hav tsawb pem tos. Tos ces tus tij laug los teb los, ces tus kwv muab tus tij laug tua tuag. Tua tuag, raug tus tij laug tuag ces nws mam li khiav mus rau lwm qhov. Ces thaum uas cov neeg liaj neeg teb uas lawv ua qab los pom, ua cas ntog poob rau ntawm kev, pom txhais khau hle ho vau rau nram qab ke, ua khau los yog qhov lw ntawd nroj sau suv rau nrad lawm. Ces lawv mam seb ua cas pom xib taws daj li nrad. Ces lawv mam li taug qab mus seb, ua cas yog yawg raug phom leej twg tua. Ces cov neeg txheeb neeg ze uas los teb los teb ntawd, lawv thiaj li mam khiav los mus tsev mam li los hais rau yawg poj niam. Ces yawg poj niam mam li mus saib, hu kwv hu tij mus saib thiab mus coj los. Ces lawv thiaj li los noog tus niam tij los yog yawg poj niam tias, Ua li ua cas leej twg siab phem ho tua tau yawg tuag? Ua li noog koj yog nws tus poj niam, koj puas paub hais tias ua li leej twg yog tus tua nws los yog koj tsis paub? Ces tus niam tij xav qhia los tsis zoo, tsis qhia los tsis zoo. Ces niam tij quaj yuav xwb. Niam tij tias, kav tsij muab nws tha, tha tag peb mam tham tom qab. Ces thaum cov kwv tij cov niam cov txiv lawv kuj tsis pom qab hais li cas. Yog tias lawv qhia thaum ntawd ces lawv ntes kom tau tus kwv ntawd coj los tiag qab nees, tab sis tus niam tij tsis qhia, tias kom lawv kav tsij muab tha, tha tag, yog lawv xav paub los mam tham tom qab. Ces lawv paub kiag lo lus no ces lawv tias, ub, yog li ntawd ces ntshe tus niam tij siab phem lawm. Ces lawv tsis pub tus niam tij nti tau li na, ces lawv muab tus niam tij khi lo lus ruaj ruaj rau tsev tsis pub nws khiav. Ces thaum lawv muab tus tij laug los yog tus tub no coj mus pov tseg tag, lawv mam tig rov qab los noog lawv tus nyab los yog tus niam tij no, ces tus niam tij no thiaj li mam ua zoo ntxhi rau lawv tias yog tus kwv tua. Twb yog thaum kuv thiab nws yeej tau sib tham ua nkauj nraug, tab sis kuv paub tias nws tham ib tug hluas nkauj lawm ces kuv tsis tham nws. Ces nws ho muab rau yawg Thaub, ces yawg Thaub tuaj tham kuv, wb sib qawm lub neej. Twb tau los muaj yug li ib xyoos, kuv twb muaj kuv tus me ab lawm, tab sis nws tseg tsis tau kuv, ces nws tus hluas nkauj nkawd sib tso lawm, nws ho tuaj nrog kuv tso dag tso luag tham. Tab sis kuv yeej hais ncaj rau nej cov niam yawg txiv tias kuv tsis tau txhob txwm yuav tham nws, vim tias kuv yog niam tij, kuv tas li yog lub ntuj lub teb thiab, kuv tas li yog nws niam nws txiv thiab. Tsis yog tias kuv yuav kam kam, kuv yeej hais tag lawm, kuv yeej cem tag thiab hais qhov zoo tag lawm, nws tsis kam tsis yuav. Ces nws nrog kuv pw los kuv xav tias kuv qw kom nej hnov los yog kuv ua kom nrov kom nej paub, tab sis yog ua li no xyov yuav zoo los tsis zoo kuv thiaj tsis qw. Ces nws nrog kuv pw tag, tom qab nws tuaj tas li ua ntu zus los ntev ntau yug li ib xyoos no, ces nws twb hais rau kuv hais tias, los yog tus kwv twb hais rau kuv tias kuv tsis xav li cas, nws yuav muab Thaub tua pov tseg, nws yuav kuv. Ces nws hais li no kuv tsis kam thiab. Thaum kuv tsis kam lawm ces kuv xav tias ntshe nws yuav cia li tso tseg. Tab sis hnub no Thaub tuag lawm yeej paub ntsoov tias yog nws xwb, ces lawv mus puav kiag tsev ces Thaub twb khiav Thaub lawm na, tus kwv twb khiav lawm. Tus kwv khiav lawm, khiav tsis tau mus deb heev, ces cov kwv tij lawv kuj mus puav tim nws teb thawj hnub tsis tau. Ces nws txiv kiag, tus kwv ntawd nws txiv kiag thiaj li nqa ib rab phom. Muaj ib hnub nws thiaj li mus nyob rau tim teb, ces nws tshaib plab, tus tub nws tshaib plab thiaj tau los rau hauv tsev teb. Nws txawm los da hauv tsev teb ces nws txiv thiaj li tau mus muab rab phom mus taw rau nws tias nws tsim khiav khiav ces tuag xwb no. Ces nws xav tias yog txiv lawm ces tej zaum txiv yuav tsis tua, ces nws kuj tau nrog txiv tham tias, Au, txiv, yog kuv xwb txhob muaj dab tsi, txhob ua li ko, muaj dab tsi mas tham. Ces nws txiv kuj tias, Koj tsis txhaum plaub koj puas khiav? Koj txhaum plaub lawm koj thiaj khiav. Kav tsij los zoo qhov no, mus tim tsev, mus tim tsev muaj dab tsi mas tham. Ces lawv muab coj los tim tsev, Thaub muab coj los rau tim tsev ces cov niam cov txiv cov kwv cov tij lawv tuaj muab nws khi, muab nws khi tau ces lawv cov niag poj niam ntaus, xuas qws ntaus nws teg puav, ces cov kwv cov tij lawv kuj tsis ntaus nrov ne, thaum coj mus ntawd mas tsis ntaus nrov ne, vim tias lawv ntse thiab ne, thaum mus ntawd mas mus tsaus ntuj ne. Ces yog li no lawv kuj tsis ntaus nrov, lawv kuj tsis ua kom neeg zej neeg zos paub. Ces lawv muab tus kwv no nplua, nplua mas tsis yog nplua tus kwv, niam txiv poob nyiaj poob rau tus niam tij. Ces poob qhov nqe tha uas tua tus nyuj thiab nqe npua tsa nees li ub li no, thiab neeg txheeb neeg ze tuaj pab li ub li no los nws yuav tsum tau pab kom tag nrho nqe taub hau uas ntawd thiab qhov nqe pam ntawd. Ces nws niam nws txiv them tag nrho, yog tus txiv hlob them rau tus nyab. Ces yog li no lawv muab tus kwv no coj mus rau tsoom nom tswv coj mus kaw lawm. Coj mus kaw, qhov no kuv txawm tsis nco qab nug tias ua li lawv coj mus kaw tsawg xyoo. Ces yog li no zaj dab neeg no los xaus li no, kuv twb tau los muaj ib ob hnub no lawm es kuv tham tej zaum nws yuav dag ntuj nrheev los yog tias kuv yuav xuas tsis raug raws li nws tham los nej txhob xav dab tsi na. Tej zaum muaj dab tsi los peb mam ho rov qab ua tib zoo tham thiab. Ua tib zoo piav lawm tom ntej, tsam no tsaus ntuj lawm, kuv rov qab mus rau tsev lawm. Es nyob zoo nej sawv daws, nej ho nkag mus seb thiab mus mloog lwm zaj na.